M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Abale anga okondeka, ndikulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachinayi, sabata yoyamba mu nyengo iyi ya Adventi, nyengo imene imatikumbutsa kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu koyamba, ndipo kuti Ambuye Yesu amabwera pakati pathu tikawayitana, komanso kuti Ambuye Yesu adzabwera kudzatitenga kupita kukakhala kumene kuli iwo, pamene adzabweranso kachiwiri kudzaweruza dziko ili. Mawu athu a tsiku la lero, mawu athu oyamba tikuwatenga m'buku la mneneri Yesaya, Yesaya chapter 26 kuyamba ndime ya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Selina Petros kuchokera ku mphakati wa St Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Bvumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mthenga wabwino akuchokera m'buku la Mateyu, uthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera, Mateyu chapter 7 kuyamba ndime ya 21 kudzapitiriza ndime ya 24 kulekeza 27. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Clement Mulole kuchokera ku St Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya 26, ndime ya 1 kulekeza 6. Tsiku limenelo dziko la Ayuda anthu adzayimba nyimbo iyi yakuti, tili ndi mzinda wamphamvu. Mulungu amauchinjiriza ndi zipupa ndi malinga. Tsekulani zipata za mzinda, kuti mtundu osata malamulo ndi wokhulupirika ulowe. Inu Chauta, mumapatsa mtendere weniweni kwa amene ali ndi mtima okhazikika, chifukwa chokhulupirira inu. Inu anthu, mukhulupirire Chauta mpaka muyaya, chifukwa chakuti Chauta Mulungu ndiye thanthwe losatha. Iye watsitsa anthu okhala pamalo okwera, waononga mzinda wamphamvu uja, wagumula zipupa zake, ndipo wagwetsera pansi pafumbi penipeni mapazi anthu akupondereza, mapazi anthu otsika, mapazi anthu osauka. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 7 kuyamba ndime ya 21 kawerenga ndime ya 24 mpaka 27. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, si munthu aliyense womangonditi Ambuye, Ambuye amene adzalowe mu ufumu wakumwamba ayi, koma adzalowe ndi wochita zimene Atate anga akumwamba afuna. Munthu aliyense womva mawu anga nkumawagwiritsa ntchito amafanafana ndi munthu wanzeru amene adamanga nyumba yake pa tanthwe. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndipo chimphepo chidadza nkuwomba pa nyumbayo, koma sidagwe chifukwa chakuti adayimanga polimba. Koma aliyense wongomva mawu angawa osagwiritsa ntchito ali ngati munthu wopusa amene adamanga nyumba yake pa mchenga. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndipo chimphepo chidadza nkuwomba pa nyumbayo, ndipo idagwa. Kugwa kwake kunali koopsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Bale yanga okondeka, Ambuye Yesu tsiku la lero akutifotokozera kuti si onse amene ati Ambuye, Ambuye amene adzalowe mu ufumu wakumwamba. Ambuye Yesu akufuna kuti anthu atawatchula kuti Ambuye, Ambuye, aonesenso anthuwo ntchito zabwino, kusonyeza kuti akoperadi makhalidwe ake a Ambuye Yesu. Chifukwa Ambuye Yesu pobwera pa dziko pano akufuna kuti anthu apulumuke. Abwera kudzalimbana ndi ufumu wa Satana, kugonjetsa ufumu wa Satana, kuphunzitsa anthu kuti azichita zinthu zabwino ncholinga choti potero ufumu wa Mulungu ukhazikike pakati pathu. Tsono munthu aliyense amene akutchula kuti Ambuye ndipo akutchuladi moona mtima ayenera kuchita zimene Ambuye Yesuwo amachita. Sakuyenera kuchita zinthu zosiyana ndi zimenezo ayi. Ambuye Yesu akunena izi chifukwa akudziwa kuti alipo anthu ena amene adzabwera, ndipo atabwera anthuwo zochita zawo azazibisa nkumaoneka ngati kuti akutsata Ambuye Yesu, akuphunzitsa za Ambuye Yesu, koma atangogwiritsa ntchito mawu a Mulungu ngati nyambo chabe. Tsono anthu amene wawa tingawadziwe bwanji? Nchifukwa chake Ambuye akufotokoza kuti si onse amene akuti Ambuye, Ambuye amene akalowe mu ufumu wakumwamba. Tiyenera kuyamba tawayesa kaye anthu aja, kuwafufuza anthu aja, kuwamvetsera bwinobwino anthu aja, nkuwayika pa sikelo kuonadi kuti kodi zimene akuphunzitsazi ndi zoona, zimene akufotokozazi ndi zimene iwo amachita zikugwirizanadi. Ndipo titatero tidzawatsatire tsopano, osangokopeka ndipo ngomva zimene munthu akuyamba pakamwa, osangokopeka ndi zinthu zimene ife tamva tisanazimvetsetse kwenikweni ayi. Nchifukwa chake Ambuye Yesu akufotokoza kuti si onse amene akuti Ambuye, Ambuye adzalowe ku ufumu wakumwamba. Ambuye Yesu akudziwa kuti anthu akhoza kuzibitsa nkubwera kwa ife ncholinga choti atinyengerere, atikole, kwinako apeze phindu pa ife ngati anthu abwino. Tikumbukire paja kuti Satana amazizimbayisa nthawi zina ndipo amaoneka ngati mngelo. Izi nzimene timawerenga ku 2 Akorinto chapter 11 ndime ya 14 mpaka 15. Mwa njira ina tinene kuti chimene Ambuye Yesu afuna chino kuti tiyenera kuyesa mzimu wina uliwonse umene ukuzionetsa kwa ife, kuyesa ndi kutsimikizadi kuti zimene zikunenedwazi ndi zoona. Tisamangokopeka tikuti ndi zina zilizonse ayi. Nthawi zina anthu ena amatha kubwera kwa ife mwachitsanzo ndipo kumaoneka ngati ndi anzathu, koma chonsechotu si anzathu ayi. Ena amatha kufika pakhomo pathu, ena tili ndi ana ang'onoang'ono, amabwera anthu ena pakhomo pathu ngati azatichezera, kuzacheza ndi ife, koma akufuna kuti asokoneze ana athu. Madera mwina mumamva ana ena akudandaula, ah, agogo akuti amatiphunzitsa ufiti, amayi akuti amatiphunzitsa ufiti, abambo akuti amatiphunzitsa ufiti, abambo akuti amanditenga kupita kukatamba. Anthu amenewa amati akabwera pakhomo pathu amabwera ngati anthu abwino kwambiri, koma mkatikati mwawo amakhala kuti ali ndi china chake choyipa chimene chili mu mtima mwawo. Tsono amaoneka pamaso ngati anthu abwino, koma ali ndi maganizo oyipa. Amabwera anthu ena m'makomo mwathumu kuzatichezera, mwina ena akhoza kubwera ngati azinzathu, koma kuti mufufuze mukhoza kuonanso kuti akuzembera mkazi wathu kumene, ena akuzembera ana athu kumene, nkumayenda nawo pamaso pathu akumaoneka ngati anthu abwino. Ndi Ambuye Yesu amene akuti si onse amene akuti Ambuye, Ambuye adzalowe mu ufumu wakumwamba. Akufuna kutiphunzitsa kuti tiyenera ndithu kufufuza mofatsa, kuwayang'ana anthu amene akubwera pafupi ndi ife kuzacheza nafe ndi kuona kuti anthuwa zoonadi akubwera m'dzina la Mulungu, akubweradi ndi cholinga choona, zimene akuyankhula ndi zimene zili mu mtima mwawo, chifukwa nkutheka akungoyankhula zinthu ndi cholinga kuti atidyere. Alipo ena amanka nabwera ngati kuti akufuna banja, koma chonsecho sakufuna banja ayi. Alipo ena ndithu akungofuna kungowadyera anzawo, kumpeza mtsikana, mzimayi ali ndi chuma ndi kumkwatira, kumakhala ngati kuti akufuna banja ndithu, koma chonsecho akufuna kungodyera chuma chake, ndipo akamberabera chuma chija, chuma chija nkuthawa. Alipo azimayinso nthawi zinanso amampeza mamuna, kumpeza ndithu ngati akufuna banja, akawakwatira kenaka angomdyeradyera chuma chake, ndipo chuma chija chikatha iwo amamuthawa, kuti kuwagwiritsa anthu ntchito ena molakwika. Koma pobwera akubwera ngati anthu abwino kwambiri. Ndiye Ambuye Yesu akutichenjeza kuti si bwino kungomvetsera ife kuti munthu watchula dzina la Mulungu, ife ndikuti ndiye kuti munthu ndi wopemphera. Si choncho ayi. Alipo asing'anga ena amanka namapereka mankhwala, amakhala ndi Bible kwamuzaona kuti asing'anga oterewa ndi asing'anga amizimu, asing'anga oyipa. Koma ndithu mukafika kwa iwo amakutulutsirani Bible, amakuonetsani Bible, mawu a Mulungu, nanena awerenga mawu a Mulungu, ndipo inu pena nkumaona kuti zimene unenazo ndi zoona, koma chonsecho akusocheretsani. Ndiye mawu a Mulungu akunena kuti si onse amene akuti Ambuye, Ambuye akalowe ku ufumu wakumwamba, kufuna kutiphunzitsa kuti tiyenera ndithu kuyesa mzimu wina uliwonse, chilichonse chimene chikubwera kwa ife tiyenera kuchifufuza bwinobwino mofatsa ndi kuchimvetsera bwinobwino tisanachikhulupirire ndipo tisanachitenge, kuopa kuti tingalowe m'mavuto. Ambuye Yesu lero atichenjeza, tichenjere ndithu kuopa kuti tingatayike, tingasocheretsedwe. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.